que aparentemente pareciera ser inofensivo. Sin embargo, nos advierte que evitemos acercarnos, ya que sus caricias podrían parecer golpes. En pocas palabras, es agresivo. Y para cerrar con broche de oro, qué mejor que volver a ver al oso perezoso del Amazonas, de mirada tierna y apacible y de lento movimiento. Este animal habita en las partes altas de las ramas o troncos de los árboles. Quizás el único inconveniente sean sus garras, que pueden medir a veces hasta 8 centímetros, y que las usa para introducir la mano en los árboles y otros terrenos en los que encuentra su principal fuente de alimentación, como lo dijimos anteriormente, las termitas y también las hormigas. Si tú quieres conocer pues este lugar, tan solo tienes que navegar poco más de 10 minutos a través del río Amazonas y el río Momón para llegar al serpentario Las Boas, de propiedad del amigo Alcides, quien con muchas ansias y seguramente con mucho entusiasmo nos ha mostrado todas las bondades que ofrece esta tierra amazónica. Y así nuestro amigo Alcides se despide de nosotros, esperando ver pronto el reportaje en televisión y advirtiéndonos que esto es solo una pequeña porción de la innumerable fauna silvestre que existe en el Amazonas. Bien, luego de haber visitado el serpentario ubicado a la ladera izquierda del río Momón, estamos camino nuevamente a nuestro albergue, en donde vamos a pasar la noche olvidándonos de todo, de la ciudad, de la luz y de la civilización, señores. Abraham. Es hora de continuar nuestro corto viaje hacia el albergue ecoturístico Amazon Rainforest Lodge. Para esto seguimos navegando a través del torrentoso cauce del río Momón, que quizás también tenga cierta importancia, ya que este río nace en la parte alta del Amazonas o bosque lluvioso. El río Momón es un pequeño río tributario de la margen izquierda del río Nanay, que presenta una longitud de 38 kilómetros y de 149.294 hectáreas de área de cuenca, y su desembocadura se encuentra muy cerca de la ciudad de Iquitos, siendo este el motivo por el cual se le considera un río de segundo orden. A partir de las 6 y media, 7, cuando todo está completamente oscuro, vamos a salir una excursión en la noche por bote para observar, para oír algunos sonidos de algunos animales, y si tenemos suerte, mirar otras especies de boas o monos nocturnos hoy en la noche. Y aquí van a cortar un promedio casi de 10 minutos de navegación. De aquí van a ver un promedio de 3 o 4 minutos, estamos llegando al otro lado del río. Y cortamos casi como 2 o 3 vueltas más de lo que estamos haciendo. Ahorramos más combustible. Estamos en una parte, en una especie de pequeño riachuelo que desemboca al río Momón y que tiene el nombre de Sacarita. Esto nos va a permitir llegar a la otra parte del río en menor tiempo, y de esa forma nuestra recia lancha ahorra un poco de combustible. Sin embargo, vale la pena, porque como pueden ustedes apreciar, estamos navegando entre árboles que sobresalen del agua. Luego de cruzar el pequeño desvío, aparece nuevamente el río Momón y algunos embarcaderos y lugares turísticos ubicados frente a sus orillas. Llevamos navegando casi 47 minutos y mientras el sol de las 6 de la tarde está a punto de ocultarse completamente, tenemos la dicha de observar cómo el río se va pintando de un intenso color naranja. Hasta que llegamos a nuestro albergue. Aquí pasaremos 2 noches en medio de la selva para purificar nuestra mente y espíritu. Luego de casi 50 minutos de viaje a través de este río, hemos llegado finalmente al albergue conocido como Amazon Rainforest Lodge, ubicado bastante lejos, por cierto, de la ciudad de Iquitos.
Buenas tardes, mi estimado. Bienvenido. ¿Cómo está? Muy bien. Perú entre... Hola César, ¿cómo estás? Bienvenidos, señores. Este es el albergue de Amazon Rainforest Lodge, en plena selva del río Momón. Y a todos los turistas que vienen acá, muy contentos salen acá, porque tenemos de todo. ¿A cuántos kilómetros estamos de la ciudad de Iquitos aproximadamente? Aproximadamente unos 8 kilómetros. 8 kilómetros de la ciudad de Iquitos. Ni modo, aquí pues vamos a olvidarnos de todo, ¿verdad? Sí, claro. Sigamos. Porque tienen las habitaciones cómodas. Amazon Rainforest Lodge. Entramos del albergue todo lo que es, como puede ver que tenemos la piscina para adultos y para niños. Y acá tenemos el mirador, que tiene 15 metros. Este mirador será desde luego el mejor punto de observación del atardecer amazónico para los siguientes días que nos esperan en la selva. Luego de la introducción, Goldberg nos lleva hasta el corazón del albergue en sí, conformado por un muy bien instalado salón de billar, para luego de esto irnos con rumbo directo al comedor y bar del albergue ecoturístico Amazon Rainforest Lodge. Señor Marco Valencia, muy buenas tardes. Buenas tardes. ¿Cómo estás, hermano? ¿Cómo le va? Qué gusto. Bienvenido, Perú entre montañas, bienvenido al Amazon Rainforest Lodge. Aquí tenemos un pequeño bienvenida que siempre recibimos a todos los turistas con un pequeño bienvenida a este albergue de Amazon Rainforest Lodge. Puede servirse. Salud por eso. Salud. Marco es y será nuestro anfitrión a partir de este momento. Sí, como les seguía diciendo, que este es un lugar muy bonito, que tiene bastante acogida. Es como si usted estaría en un paraíso, ¿no? A muchos turistas que vienen de diferentes países. Este lugar les parece realmente muy fantástico porque jamás ellos en su vida tienen esa oportunidad de estar en este lugar tan bonito, que quisiéramos pues invitar a mucha gente, ¿no? A mucha gente también de diferentes países, también de aquí del Perú. Quisiéramos que realmente vea lo lindo que tiene aquí la selva, lo que es Iquitos, ¿no? Y más aún el lugar donde nosotros estamos ahorita, que es el Amazon Rainforest Lodge. El dueño, el representante es el señor Peter Schneider. Es un buen señor, un señor muy bueno, que él representa a la empresa de este Amazon Rainforest Lodge. www.amazonalbergue.com. Después de esta refrescante bienvenida viene lo bueno, ingresar a nuestro bungalow y descansar o darse un baño. Nos estamos dirigiendo a uno de los típicos bungalow con los que cuenta este hermoso hospedaje ubicado pues en medio de la espesura de la selva de Loreto. De pronto llegó la noche y con ella la hora de navegar por el río Momón para tener una sesión de sonidos de la naturaleza. Bien, gente, son casi las 9 de la noche y estamos aprovechando esta hora de la oscuridad para subirnos nuevamente a la balsa y navegar por esta parte del río Momón y tratar de escuchar y observar un poco más a la fauna que abunda en este lugar. Para esto nos vamos otra vez hasta el embarcadero por el que ingresamos a nuestro albergue. Bien, vamos a abordar este bote para navegar de noche y percibir así más la magia y el encanto de la madre selva. Hable usted. En estos momentos vamos a navegar río arriba y a apagar el motor para poder escuchar los sonidos de la naturaleza. Y si tenemos suerte, pues encontrar algunos animales nocturnos. Bien, trequero, gente, estamos en este momento navegando por el río Momón en plenas horas de la noche con nuestras linternas, nuestros
frontales prendidos, a ver si podemos apreciar algún tipo de animal que nos llame la atención. A esta hora es que se dice, se dan y se llevan a cabo las historias de mitos y leyendas de la selva. Escuchemos. Esta es la hora en que salen a cazar las terribles chuchupes, serpientes sumamente peligrosas. Esta es la hora en que se hacen realidad las historias de duendes, tunches y otros espíritus de la selva. Yo soy natural del río Napo. Conozco muchísimos ríos, como también conozco afluentes que desembocan en los ríos grandes, como es el Napo, un río de la selva que nace desde el Ecuador y desemboca en el Amazonas. Entonces es un río caudaloso en época de invierno, o sea, en época de creciente. Es un cono-cono. Y Es un roedor. las familias que viven por ese río son familias muy ribereñas, de escasos recursos económicos, que solo viven de sus labranzas, como es el plátano, la yuca, el arroz. El Napo es un río en época de vaciante que tiene las posibilidades de que en época de vaciante salen las playas, salen los barrizales, y ahí es donde los moradores ribereños riegan el arroz, o técnicamente al boleo, para que luego a los 3 meses estén produciendo su arroz y sea también útil para la familia y para el consumo diario. En cuanto a otras cosas, a las costumbres, creo que el Napo tiene las mismas costumbres como en otros lugares, como es en Pucallpa, San Martín. En cuanto al Amazonas, creo que es un poco más complicado la conversación, por en cuanto de que el Amazonas es un río el más grande, si bien es cierto, del mundo, en su caudal y en su dimensión. Creo que en ese aspecto ya hay mucho que ver todavía y mucho que conocer con respecto al Amazonas. En fin, hay mucho que hablar de la selva y su fauna, de su magia y su encanto, pero sobre todo de su espíritu. Esto es todo por hoy, ya que mañana haremos una caminata en pleno monte para observar algunos primates en su estado natural y algunas variedades de flora. ¡Nos vemos! Naturaleza, ríos, animales, chamanes. Los encuentras en Amazon Rainforest Lodge, un albergue paradisíaco en la selva de Iquitos, con bungalows y piscina a riberas del río Momón. Puedes ver la jungla desde un mirador, disfrutar de un mini zoológico con animales salvajes y visitar auténticas tribus indígenas. Amazon Rainforest Lodge. Más información y reservas en www.amazonalbergue.com.